Sian Koramil, Babinsa Bhabinkamtibmas. Partingkian on pinasahat ma tu Pak Sekcam. Langsung, Pak. Jadi, santabi godang ma di luluan na marlas ni roha. Di tingki on, sesuai dohot undanganmuna, ditelepon Pak Bupati do hami na sogot laho menghadiri undanganmuna, ima di pernikahanmuna. Dohot di undanganmuna tu Bapak Camat Muara. Jadi di siala ni i, au ma sebagai utusan, karena berbagai kegiatan na diikuti ni Pak Bupati DPP Kuta Barat, dohot Wakil Bupati, dohot Bapak Camat Muara. Jadi, au ma mewakili dison. Molo tung pe au na mewakili, nang disi do i, ate. Las rohanta di tingki on, ba, alani holong ni rohamuna na dua do. Ibaen na ro hami tuson. Dohot do hami menyaksikan pernikahanmuna di sadari on. Jala tabereng do tangkas, angka na torop pe tung mansai ribur do laho mangadopi pernikahanmuna di tingki on. Di siala ni i do angka di hamuna, laenami, tarlumobi ma si Leo dison, dohot inang dison, ba, alani holong ni roha, manang alani cinta ni rohamuna na dua do. Artina, unang sampe adong na so tabo dengkeon haduan. Alana pernikahan ni Kristen adalah pernikahan satu kali seumur hidup, ate. Jadi siap-siap ma hamu mangadopi pernikahan on. Barang na songon dia pe tabo manang hansit, i do na laho sialamanmuna. Siap-siap ma hamu mengalami angka na tabo i dohot angka na hurang tabo. Ate. Alana sian dua gabe sada. Artina, padomuhon pikiran, padomuhon holong ni rohamuna na dua. Ingkon i do na laho sijalanonmuna tu angka tingki na naeng ro. Jadi dison dipasahat Pak Bupati do dison, hapal do dibaen, ate. Dohot Doktor Junius Taripar Parsaoran Hutabarat, M.Si. Dohot Wakil Bupati, Doktor Deni Parlindungan Lumbantoruan. Dohot sian Bapak Camat Muara. Manang na songon dia pe on, titipanna on, las ma rohamuna, ate. Dohot di laengku, sai ganjang ma umurmu, lae. Penteng saur matua ma, lae, paihut-ihut angka pinomparmu tu tingki na naeng ro. Songon i ma hata sian hami sebagai mewakili Pak Bupati dohot mewakili Pak Camat Muara. Boti ma. Sian Pak Jeremia Desa Sibandang. Ala dohot do amang dison, organisasi on, dulu jolma memang. Ai aha do tutu, boasa dope dohot dakdanak i mamereng pesta ni si Leo, ninna do kan? Alai, alana dohot do amang dison, kegiatan di hita selama jongjong PAUD Desa Sibandang dohot do amang dison organisasita da. Jadi, tung songon dia pe annon dok ni anak-anakta on, bereng jo amang. Cinta dakdanak on, ni, masa pili bereng tu ni. Woi, cinta, cinta. Ro na tomon dohot dohonon na ro sangkababa. Oke, sip. Nah. Yuk, yuk, bilanglah. Selamat berbahagia Bang Leo dan Kakak. Udah mencintai hidupmu. Inilah kenang-kenangan kami. Dari Cinta-cintanya dulu ya, Bang, ya. Apa? Apa cinta? Putus cinta imana tu? Mauliate ma tutu di ala amang sadari on, dison adong do diboan inanta. Unang dibereng amang sian isi ni bona on, alai Ingot ma i, so tung dilehon ho tu ise on. Molo dibuka ho on, berarti diingot ho ma angka 15 on. Dang i? Jadi molo di haposoonmuna on, nang pe hamu, aha, di haposoonmuna dohot di organisasi, tong do hamu sonari, organisasimu terus berjalan, ingkon parrohamu do hami amang da. Jadi tugasmuna nga godang be. Parrohahon anakta on. Didok si April, adong do na janjimuna na lupa. Aha ma i? Ndang adong dope jungkit-jungkit na padengke ninna. Jadi didokkon kan, padengke jo amang asa sompat hami marmeam ninna. Jadi i do pangidoanna da amang, baen na ro nasida. Nah, jadi dison adong do sian hami dongan guru. So sadia pe dibaen hami amang, las ma rohamuna. Molo tu gula pe on, sai tu manisna ma. Molo tu sira pe, tu masinna ma. Ba songon i ma hata sian hami, Paut Ceria Desa Sibandang, mauliate. Inyo ma hami sian IAKN Tarutung, i ma sian Tarutung ma hami sude. Inyo angka dongan-dongan tabang. Pajolo, Dik, pajolo. Jadi inyo ma hami bang anak KKN na tahun 2025 di bulan 6 KKN Sibandang tahun 2025. Jadi sai berjalan ma, lancar ma bang, sai langgeng ma. Jadi inyo ma hami sude bang, sian anak KKN Sibandang, ndang sude memang hami ro bang. Palingan onom halak nang opat halak on bang na mewakili. Jadi na sude ma hami sahat ma na sebelumna bang. Jadi songon na tutu ma mandok, jadi disi ma pintola sai sahat ma tu tano pea. Sai burju ma hami marsikola asa boi hita tung hasea. Jadi songon i bang. Tu haroro nami saluhutna di hamu bona ni hasuhuton. Songon i nang kedua pengantin. Nunga ditariashon Bapak Sekcam nangkaningan di hasongosongan nami dohot ni Bapak Kepala Desa. Las rohanta di bagasan sadari on. Huangkat ari na mangihut asa tubu ma las ni roha di hita saluhutna. Dohot on, amang parmusik nami. Gabe, ketua, gabe. Asa hupasahat hami, i ma sipasahaton nami. Gabe, amang, gabe. Tu pengantin manang tu bona suhut. Baen amang ma na hinsa-hinsa i, bang. Gabe, gabe. Oh. Mauliate ma hupasahat nasa roha nami. Oh. Gokhon joujoumuna, gokhon las ni roha. Na marlas ni roha hamu sadari on, di ma na mambuka sada rumah tangga na baru hamu. Semoga ma tutu gabe keluarga na berbahagia. keluarga Situruon, jala hatop ma tutu maranak nang marboru. Songon na tapaihutihut lae, adong do tapatupa berupa kado manang tumpak, unang bereng lae songon dia na balga ni tumpak i manang kado nami. Alai bereng ma las ni rohanta sadari on dohot hahaDonganmuna i. Siap, siap, mauliate, mauliate, hahaDonganku. Ala godang dope hami songon hahaDonganmu na so marhasohotan di parmulian. Tangiangkon ma tongtong asa taruduk hami. Oh, amin, amin, amin. Amin. Anu beta pe dongan. Aisa. Dison hami kan adong do hahaDonganmu, mungkin sian si Aisa do, Bang. Oh, siap. Alai abang pe dongan nami do tong. Oh, iya, iya, iya. Sian dolok, sian dolok. Dison adong hami opat halak, au, si Kak Firnawi, margana sama si Frans, sama ada juga titipan dari kawan kita yang di Sorong, si Tulus. Dipasahat hami annon, las ma roham da, nga ro hami, semoga menjadi keluarga yang bahagia, sehat-sehat sampai saur matua. Amin. Gabe, gabe. Goyang dia. Dibuhai do alumni on sahat tu dia pe. Oke. Jadi mauliate ma di haroromuna, songon i nang di angka dongan ni allettu. Oh, salah, salah. Loh, salah, dongan ni istriku. Ya, jadi mauliate ma dohononku tu hamu, di angka na garejo, lancar ma angka garejo, ro ma angka rejeki, di angka na marsikola, hatop ma sai angka sikola, dapot ma angka nilai-nilai terbaik. Diramoti Tuhan hita, di na laho mulak pe hamu sian jolo ni alaman nami on, sehat-sehat ma hamu sahat tu ingananmuna be. Mauliate ma. Horas. Tu huria HKI na sasitio-tio. Nion ma tu punguan ina HKI na sasitio-tio, tabo nangkin hubege parentena i. Pagodang jo. Pagodang jo. Tamba jo. Alana torop nasida. Tabo nangkin hubege parentena i ba. Olo ba. Luar biasa i. Na songon si Beno. Las ma rohamu inang da. Molo na tading. Rade dope hami. Horas tonga-tonga ni pasahat inang. Nga. Alai rade dope hami, marsingotan hita. Rumah tangga na sia ma hamu tu joloan on. Rumah tangga sitiruon, jala rumah tangga siihuthon Tuhanta. Songon na parpudi dohononku tu hamu na dua, tubuan anak, tubuan singkoru ma hamu di bona ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru ma hamu donganmuna ma i saur matua. Suang songon i ma nang di anggi nami Ompu si Rika dison, dison ro hami anggia. Holan haroro nami ma bereng. Otik so sadia do na pinasahat nami tu hamuna, dohot kiriman ni angka ianakhonta, borunta. Las ma roha annon. Songon nidok ni angka dongan, molo tung pe tu gula baenonmuna i, tu tonggina ma inumonmu, molo tung tu sira pe baenonmuna i, sai tu anjingna ma daionmuna tu angka tingki na naeng ro. Jadi songon sidohononku tu anggia, andor adong ma tugu-tugu ni lombu, tading pasa tugu-tugu ni lombu. Pengpeng saur matua ma anggingku. Songon i ma di hita ate. Di hita na marhahamaranggi, lumobi na sian horja sitio-tio. Asa tapangke tingki on, roha nami ni anak amanta sa. Songon idaona sian tano Dairi. Sahat tu Sibandang on. Torus ma, tabagi ma marsampar. Ala ni holong ni rohamu do i dibuat hamu holong na sian Debata. Ima, jadi, di na mambentuk sada rumah tangga ianakhonta on. Isi hupabotohon tu hamu angka pamorai, pasahat tu angka anakku, pahompungku, ibotongku, nang angka berengku saluhutna. Olo, kosong. Dolo do hamu. Haliang tu tulang. Jadi sidohononku nian di hamu angka dahahangku, angka pahompungku, ibotongku saluhutna. Anggo au nian marpangidoan dahahang, ingkon suluthononta do asa rap manjalo hita annon. Ulos pinasahat ni hulahulanta. Ingkon rap manjalo do hita. Songon i ma dohononku tu dahahang dohot angka pahompungku, angka anakku saluhutna, botima, nang angka ibotongku. Ibebere ni Ompu Besar Langit. Ibebere ni Ompu Janda Gugum. Tapungka sian Maliling. Jadi tangkas do hita bere ibebere Janda Gugum. Taringot di statuten ni punguan i. Bere ibebere. Dikira-kira hamuna, di hamuna. Jadi on ma hita parsahutaon. Bere ibebere. Jala on ma parhobas di ulaonta. Songon i ma jo na boi tarpatupa nami taringot di parhobas. Molo adong hahurangan di hami parhobas, tung i dope na tuk nami mangulahon ulaon i. Sai dilehon Tuhanta ma bisuk tu joloan ni ari on. Asa lam bagak punguanta tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian parsahutaon, pasahat ma tu angka dongan. Penembak jitu. Jadi, dia pinarsanggulan tu bere nami. Siahaan, Siahaan, Sibulian, Simatupang. Gara berkumpul ma songon tu partungkoan. Jadi, di tangiang nami, anggiat ma rumah tangga na denggan na jala sitiruon di jolo ni keluarga, di jolo ni Tuhan. Jadi di hamu anak muse. Tu muara ini di. Tu pomparan ni muara ini. Bere do i, bere. Baik jo, tu pomparan ni boru nami. Jadi mauliate ma. Ompu Simeon i. Oh, Ompu Simeon, dan. Baik, Ompu Simeon, jadi. Jadi mauliate ma di angka dongan na ro sian Penembak Jitu. Dilehon Tuhan ma di hita parsadoan ni roha dohot kekompakan di partungkoanta. Boru na matua sian Sitio-tio. Boru naposo sian Korja Sitio-tio. Raja i hahanami, i ma haha marhundul. Di bagasan tingki on, ro do hami, anggi dolimu, anggimu, i ma naung manjalo pasupasu parbagason borunta dohot beremu Sembaring Sitordi Partai, huhut pasahat adat na gok nasida, i ma pamoruonta Siregar manang beremu. Marhite i ma ndang dohonon nami be tu hamu. Sirip sanggar baen huruhuruan, sidungkun marga asa binoto partuturan, asa las tanda hami do hamu. Sian Raja Simatupang pe tong do hamu haha nami. Di bagasan tingki on pe tong do hamu haha nami. I ma haha partutu. Adong hata ni matua na mandok, ia i jolo hami dohot ma hamu tong dohot sampulu mangihuthon. Ia i jolo hamu tongtong ma hami dohot mangihuthon sian pudi. Las marhite i ma hujalo hami dison sinamot ni borunta i. Godang do jalo hami. Jala godang do na lehon hami tu hamu. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami tu hamu raja ni haha nami, las ma rohamu ate haha. Asa dohonon ma songon na tuatua, asa tintin na tinopa, jari tangan do hasahatanna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka anggimu tu angka Debata ma tong na manggohi angka pasupasuna. Ba ma jo ma, sai hupasahat hami jo ringkot sitoar-sitoaran tu haha nami on. Jadi di ampara nami martong sian holong dohot dame na sian Ibana i. Mauliate ma tutu di anggi parhundul nami, i ma Sianturi, i ma di parpadananta sadari on. Naung manjalo pasupasu parbagason tutu, i ma bere nami na gabe helamu, i ma borumu na tong dohot gabe boru nami. Naung sangap do tutu hami dibaen hamu sadari on, i ma marhite naung taruli hami di jambar juhut naung pinasahatmuna i. Suang songon i nang sinamot ni borunta na godang i. Las i ma tutu dalanta parpadananta sadari on. Anggiat ma tutu di ulaonta sadari on gabe sisada tangiang hita, sisada pangidoan tu Amanta Pardenggan Basa i. Anggiat ma tutu i ma bere nami na gabe helamu, borumu na dohot gabe boru nami, gabe keluarga na marlas ni roha nasida tu joloan on, jala tongtong didongani Tuhan. Siala ni i ma tutu di anggi parhundul nami, nunga hujalo hami tutu i ma sinamot ni borunta i. Asi ma tong roha ni Tuhan, anggiat ma tu pilihan on dipasupasu ma i angka mula ni tanganta. Suang songon i ma tutu nang di hamu i ma amangboru nami marga Siregar. Mauliate ma tutu dipasahat roha nami tu hamu. Ala naung sangap do hami dibaen hamu, naung dipatandahon hamu i ma anggi parhundul nami i ma marga Sianturi i. Anggiat ma tutu di pudian ni ari on i ma di naung marhoripe tutu i ma bere nami. Lam tamba tutu las ni rohamu amangboru. Asa dohonon ma tutu songon dohonon ni natuatua, andor hadungka tanggo ni horbo, andor hatiti tanggo ni horbo. Penggeng saur matua amangborungku. Patogutogu pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Ima tutu. I pe tutu di hamu anggi parhundul nami di parpadananta sadari on tutu, i ma molo tung adong pe ulaon di silas ni roha manang ulaon angka na asing di pamoruonta marga Siregar on, molo hamu di jolo hami ma di pudi, molo hami di jolo hamu ma antong di pudi. Suang songon i ma nang di bere nami, adong do hata mandokkon, hot jabu i hot do margulanggulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, hot do i tutu boru ni tulang. Jadi di ho i ma huaremu Isa, molo di jolo ni Sianturi ho, boru Anturi ma ho. Alai molo di jolo nami, boru torop do ho da ito da. Jadi asa dohonon ma tutu tu hamu na dua songon hata ni natuatua na mandokkon, asa tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tubu hamu, tubuan boru. Sai tongtong ma tutu diramoti Tuhan. Asa di ginjang ma inna arirang, tonggonan do ianggo di toru. Badanmu ma antong na so jadi sirang, tondimu ma antong na tongtong marsigomgoman. Asa hugohi hami ma tutu songon pandohan nami tutu i ma tu anggi parhundul nami. Didok natuatua, binuat ma hau toras laos sopo di balian. Horas ma tutu di hamu anggi parhundul nami na mangalean. Horas ma nang hami haha parhundulmuna na manjalo. Songon i ma hata sian hami, sidok boti hami. Mauliate ma di hamu haha baganding di atas pasan ini. Horas antong hita na manawarangi, nunga tung tangkas hita jala marsiberiberi. Songon i ma sian hami anggimuna parhundul. Parmusik nami, hami jo amang, asa salamat jo hami dohot haha nami on. tulang. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu amangboru nami Siregar. Lumobi ma nang di ho lae Mahmud. Dison ro do hami angka hulahula na laho pasahat ulos pasahat tu ho lae. Laengku, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, las ma roham lae da. Sai tung manarita ho. Tung on dope laengku na boi tarpatupa hami. Dapot ma tingki-tingki na on boi ulek sanon patupa hami lae tu ho muse. Antong dohonon nami ma asa andor balumpan ma togu-togu, andor hatiti ma i togu-togu. Manang saur matua ma laengku patogu-togu ompu, nini dohot nono. Tongtong ma antong dongan ni laengku sahat tu saur matua. Ima tutu. Songon i ma, mamereng tingki ate parmusik nami. Asa hupasahat hami jo ulos pansamotan. Ba ma jo parmusik. Taba ma sandian baru ta. Ulos hela nama pe. Tung boru nami. Dison boru nami. Na naeng pasahat ulos tu hamu. Tu hela dohot tu boru. Molo sian hami, ndang pola be ganjang dohonon nami tu hamu hata dohot tu hela nami dohot tu boru nami. Parjolo dohonon nami ma, selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Barita na uli naung marsaringar di tonga-tonganta marhite sian naposo, i ma di bagas joro na badia i. Nangkiningan hata ni amang pendeta, nunga mansai bagas tu hita saluhutna, lumobi ma nang tu hamu hela nami dohot boru nami. Na pos do roha nami disi. Ingkon sada badan hamu, sisada roha, sisada tahi. Mulai on sahat tu saleleng-lelengna. Molo dapot di tonga-tonganta, di tonga-tongamu, gabe dapot ma di hita silas ni roha. Lumobi ma nang di keluarga Siregar, sibuat tua ma hamu. Songon i nang di keluarga Sianturi, tong ma mansai las roha nami mambereng hamu. Antong pos roha nami, asa tongtong hamu sisada roha, sisada tahi di tonga-tonga ni keluarga i. I ma nangkin nidok ni amang pendeta. Aha do lapatan ni pudun? Pos do rohangku disi. Ndang pola be ganjang dohononku tu hamu. Satu ikat ma di hamu i. Jala anggiat ma sitiruon hamu di tonga-tonga ni keluarga Siregar, sitiruon nang di tonga-tonga ni masyarakat, sitiruon nang di tonga-tonga ni keluarga Sianturi. Anggiat tu angka sahat tinogu dohot holera, hupasahat hami annon ulos on. Sahat hamu gabe sayur horas tongtong ditumpak Amanta Debata. Ima tutu. Bapa, musikna i, asa hupasahat hami jo ulos on. Tuhan, di hamu manganian baru pada tampeo. Boru hasianku, boru sidua pe ompu, na basa. Dua ma goarku, na ingkon uli na ho, boruku hasian. hulala. Ingkon hamu do mandok hata tuson asa lebih jelas. Baen ende na ina. Ai pasahat. Angka na marhahamaranggi. Jadi tung sada pe hata sian hita, nang sude ma hita ate mandok hata. Jadi songon i ma di hamu na dua, santabi tulang. Lae, ate, ndang dibotoku. Nangkaning ma sude hita manangihon hata ni Debata na sian huria i, jala i do na naeng sipaingoton nami tu hamu. Asa ndang pangke hamu ma i angka hata poda i, di na mamungka rumah tangga na imbaru hamu, anggiat ma tu angka ari na mangihut, dos rohamuna na dua. Molo denggan hubege hami baritamu, las roha ni sude keluarga. Jadi anggiat ma tu angka ari na mangihut, sai ditumpak Tuhan ma, hatop ma hamu di lili andormuna. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, bintang na rumiris ma tombuna marsomoro, anak pe riris di hamu, boru pe tong torop. Emma tutu. Amang pargonsi, sai pasahat hami ulos on. Baen hamu ma laho partusi. parsuhion i. Jadi las ma roha ni laengku dohot ibotongku manjalo na anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu tu angka tingki na mangihut di na laho manimpu rumah tangga na baru. Songon i ma hata nami, boti ma. Baen gondang parmusik nami.